Tujuan pembelajaran hari ini itu kalian akan belajar how to show feelings, bagaimana menunjukkan feelings. Apa itu feelings? Perasaan. For example, when you get a birthday present, how do you feel? Kalau misalnya kalian dapat hadiah ulang tahun, how do you feel? You feel happy. Or maybe when you lost your money, kalian kehilangan uang, how do you feel? Sad. And how do you feel after reading Ugly Duckling? Kemarin kita sudah membaca part 1 and part 2 of Ugly Duckling. How do you feel? Setelah baca bagian pertama dan kedua tentang cerita Ugly Duckling, you feel happy? You feel? Sad. Terus ada lagi? Ada yang merasa marah? You feel angry? Kalau misalnya kalian merasa marah, kalian merasa marah ke siapa? Ke siapa? Ke karakter mana? Yellow Ducklings ya. Kemarin Yellow Ducklings, they are so mean. Mereka ada jahat. Oh, karena cuma berbeda, tapi mereka tidak mau bermain sama si Ugly. Oke, look at page 87. Coba lihat di halaman berapa? Here, we have some feelings. The first one is happy. Sudah pasti tahu ya. Happy itu artinya sad. Sedih. Betul. Worried. Kemarin the mother duck feels so worried when the last egg hasn't hatched.
yang terakhir tuh enggak menetas katanya. Terus she was worried, dia ngerasa khawatir. Selanjutnya ada scared, artinya apa scared? Takut. Nah, ada lagi bahasa Inggris dari scared. Kemarin ada di cerita Bear and a Rabbit, katanya itu scared, get afraid. Kemarin kan ada yang cerita si kelinci dan beruang, he feels afraid of the bear. Afraid artinya next, surprise. Nah, kalau misalnya kasih surprise pasti kita merasa kaget. Nah, baru setelah itu kalau surprise-nya menyenangkan, kita merasa happy. Kalau surprise-nya menyedihkan atau menyebalkan, iya, setelah kaget pasti marah. Ya. Oke, next, angry. Marah. Ya, marah atau upset, kata lainnya dari angry. Selanjutnya ada heartbroken. Nah, di sini ada beberapa feelings atau kata sifat yang biasanya kita pakai di show the feelings. Oke, open page 88. So this is the conversation between Bu Ida and her students. Who wants to read the Bu Ida? Who wants to read one? Siapa yang mau baca? Hani? Read. Okay, Ibu Ida say, have you listened to the story of the ugly duckling? Did you enjoy it? Apa artinya? Sudahkah kamu mendengar cerita The Ugly Duckling? Did you enjoy it? Apa artinya? Apakah kamu menikmatinya? And then, dalam yes, Bu, but it was sad. Nah, kalau kata Galang gimana? Iya, katanya dia menikmatinya, tapi dia merasa sedih. Nah, ada lagi nih yang berkerudung. She said, I feel sorry for the sorry. Here, sorry di sini ini bukan maaf ya, tapi di sini untuk menunjukkan perasaan artinya adalah iba atau sorry di sini ya. Jadi jangan salah, kalau di sini masa tiba-tiba minta maaf bukan, tapi dia merasa kasih. Oke, next. Kalau kata Monica, well, I actually feel angry with the yellow ducklings. Nah, sama kayak tadi kalian, she feels angry. Dia merasa marah. Marahnya sama siapa? Sama yellow ducklings. Terus kata Ibu Ida, the story is not finished yet. Ceritanya belum selesai. Nah, sekarang kita akan baca part 3-nya ya. Nah, before that, look at this one. Here you can see chickens. Apa itu chickens? Yellow ducklings. Bebek. Swans. Angsa. A cow. A dove. Mother duck. Nah, here you have to choose four that might go on the story. Jadi nanti lihat coba di sini. Menurut kalian binatang manakah yang akan muncul di part 3? Angsa. Terus? Dove. Terus? Cow. Chicken. Mother duck. Oke, keep the answer. Coba di keep dulu answernya. Kita akan baca ceritanya dulu ya. Oke, look at page 91. Oke, 91. Repeat after me. Yes, 91. Repeat after me. Care. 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 Apa artinya? Peduli.
baca. Dua story. Oke, coba lagi lah. Okay, look, this is the 5 lines. So, that night the ugly duckling flew away. What do you think is the story of? Ini apa maksudnya? Kita throwback lagi ke yang part 2. Terakhirnya kemarin kenapa si ugly duckling mengadu ke ibunya, terus si ibunya menenangkan. Nah, itu yang terakhir. Tapi ternyata that night, di malam harinya, the ugly duckling flew away. Flew itu asal katanya dari fly. Artinya terbang. Berarti fly away atau flew away artinya terbang menjauh, atau kalau kata kita mah kabur ya. He landed dari apa artinya? Landed mendarat. Dia mendarat di mana? Di seberang river, sungai. There he met two grown up chickens. Di sana dia bertemu dua ayam dewasa. And then he say, "Can I please stay here?" Ya, apakah aku boleh tinggal di sini atau bisakah aku tinggal di sini? Tanya si ugly duckling dengan sopan. Why do we care? Say what? The chicken. Apa? Kenapa kita harus peduli? Karena salah satu ayamnya go away. Kemarin apa? Go away? Iya, pergi sana, kata yang satu lagi. Okay, next one story. The next one. Yusuf. Walked with his head down in the chair. He was sad. Kemarin ada ya baris ini tuh si ugly duckling walked berjalan dengan kepala menunduk, merasa shame apa? Merasa malu atau dengan malu. He was sad. Dia merasa. The next morning, esok paginya, the ugly duckling flew away. Dari apa flew away? Dia terbang menjauh lagi. He landed on a farm. Dia mendarat di farm peternakan. Kan sana ada peternakan ya. Suddenly, tiba-tiba, a big hungry dog came. Anjing besar yang kelaparan datang. The dog chased the ugly duckling. Kenapa di chase? Mengejar. Ya. Si anjing mengejar si ugly duckling. Woof woof. Nah, ini suara anjing di bahasa Inggris woof woof ya. Kalau yang tahu kan? Woof woof. Kalau di bahasa Inggris woof woof atau bark bark biasa. The ugly duckling was scared. Si ugly duckling merasa takut.
The dog sniffed and sniffed at him, then turned away. Si anjing makan terus dan makan terus si ugly duckling. Then turn away. Apa turn away? Balik lagi katanya, balik menjauh ya. Terus kata si ugly duckling, I am too ugly even for the big hungry dog one, katanya. Apa? Saya terlalu jelek katanya, sampai anjing besar yang kelaparan pun gak mau katanya teh. He felt heartbroken. Dia merasa sedih. Next. Siapa yang baca? Wants to read? Ya? Reva? Read. Okay, let's continue. The ugly duckling was very tired. Tired tadi apa? Iya, si ugly duckling merasa sangat lelah. But he flew and flew till he found another park. Dia pun terbang sampai menemukan peternakan yang lain. There, di sana he met a cow. Iya, dia bertemu sapi. Can I please stay here? Bisakah saya tinggal di sini? Tanya si ugly duckling dengan sopan juga. Why do I care? Tadi apa why do I care? Kenapa saya peduli? Reply the rude cow. Rude itu ada yang tahu? Rude, what is the meaning of rude? Kasar, ya. Balas si sapi kasar. She didn't yell. Dia pun berteriak, go away. Apa artinya? Enggak, sana pergi, diusir lagi katanya. Once again, sekali lagi the ugly duckling walked away with his head down. Si ugly duckling berjalan dengan kepala tertunduk. He felt heartbroken. Dia merasa sedih. Okay, next. Siapa yang mau baca? Delhi. As time passed, as time passed,
white bird singing in the pond. Dia saw asal katanya dari si, artinya apa? Melihat. Dia melihat beberapa burung putih besar swimming, berenang di kolam. Wow, they are very beautiful. He thought, apa artinya they are very beautiful? Mereka sangat cantik pikirnya. But I'm too ugly to be their friend. Tapi aku terlalu jelek untuk teman mereka. Tapi di sini yang memberanikan diri, hi, greeted the ugly duckling. Hi, sapa si ugly duckling. The beautiful white bird looked at him. Burung putih yang cantik itu melihat ke arahnya. It made the ugly duckling feel nervous. Hal ini membuat ugly duckling gugup. Suddenly, tiba-tiba the biggest white bird exclaimed. Burung putih yang paling besar berseru, "Hey, look!" Apa artinya? Hey, lihat, we have another swan here. Ada angsa lain di sini. Berarti swan artinya angsa ya. Ada angsa lain di sini. Oke, selanjutnya. Ziguan no. Oke, yang ini no, I'm not. I'm an ugly duckling. Saya the ugly duckling. He shook his head. Tadi kan katanya, wah ada angsa lain di sini. Tapi si ugly duckling bilang, bukan, aku mah ugly duckling, itu burung apa? He shook, apa shook? Menggelengkan atau menggoyangkan kepalanya, ya. Oke, next. Yang paling terakhir. Help me. Okay, the last lines. Nah, ini paling akhir. The beautiful white swans smile and say, "Look at yourself in the water and tell us." Angsa-angsa putih yang cantik itu tersenyum dan berkata, "Lihat dirimu di air," katanya. "And tell us." Terus kamu deh ke kita. The ugly duckling saw a reaction in the water. Si ugly duckling pun melihat bayangannya di air. He was surprised. Dia merasa terkejut atau kaget. I am a swan just like you all, katanya. Ternyata aku angsa seperti kamu semua. See, lihat, we are being honest with you. Kita tuh jujur sama kamu. Say the other swan, kata angsa yang lain. They then become friends and live happily together. Mereka pun berteman dan hidup bahagia bersama. Berarti produksinya apa? Berarti ternyata dia bukan anak bebek, tapi ternyata angsa. Gimana bisa telurnya sampai ke sarang bebek ya? Ya pantas beda tuh, emang beda kan, bukan bebek dia mah jadinya. Nah ternyata itu. Berarti dari sini, what is the moral lesson? Kira-kira kita bisa ambil pesan apa dari cerita ini? Bisa ambil cerita pesan apa? What is the moral value of the story?
Kita bisa ambil pesan apa? Hikmahnya apa dari cerita ini? Ternyata pertama kita harus lebih percaya, kita lebih confident ya. Ternyata berbeda itu bukan berarti jelek, tapi ternyata ya bukan circle-nya aja kan? Gitu. Kalau misalnya kamu bergaul sama bebek tapi kamu angsa ya pasti merasa beda, merasa jelek. Padahal mah kalau dia bergaul dengan swans yang lain ya cantik deh emang kelompoknya gitu. Berarti yang pertama you have to be confident. Terus yang kedua you have to choose your circle. Ya, pilih circle pertemanan kamu. Gitu. Kalau di sini kalau dia terus-terusan sama bebek misalnya, tapi di sini juga dia sempat mau bergaul sama apa aja sih? Sama ayam misalnya. Yang tadi dia coba ternyata ditolak. Terus sama sapi ditolak juga. Ternyata ketemu yang sefrekuensi yaitu angsa. Akhirnya di apa? Diterima, hidup bahagia bersama. Nah, itu berarti kita pun memang akan menemukan yang namanya circle selama hidup kita. Tapi pada akhirnya ya semuanya juga bakal lewat sendiri. Jadi pintar-pintarlah memilih teman ya. Takutnya kalian berteman sama yang kurang baik, jadi ikut ke bawah kurang baik nantinya. Gitu. Ya. Jangan malu untuk berbeda. Siapa tahu emang bukan sejalan aja. Di sini cenah, aku mau pengen solid sama anak-anak yang ini teh jadi ikut bolos gitu ya. Itu padahal kan perasaan ada deh anak yang rajin, kenapa nggak milih yang rajin? Kan aneh kan? Nah itu pesannya. Jadi jangan malu untuk berbeda karena berbeda bukan berarti jelek ya di sini. Okay, now look at page 93. You have written this one. Sudah ditulis yang ini? Okay, so now you are going to make groups. Groupsnya sama seperti kemarin, nggak perlu pindah. 4 orang, 4 orang, 4 orang, 3 ya. Silakan berkelompok. Answer these questions. Jadi ini ada part B and part C. For part B, you are going to choose is it true or false? True kalau misalnya sesuai sama teks tadi. False kalau misalnya tidak sesuai. Silakan didiskusikan. What do you think about the statements? Kira-kira yang nomor 1 sampai 8 is it true or false? Dan untuk yang bagian C, okay, look, bagian C, you have to find the answer on the text. Ini kalau yang bagian C harus dicari di teksnya. Nah, dicari di teksnya itu gimana? For example, number 1, okay, listen. Number 1, the ugly duckling asked the chickens politely. Ini ada di baris ketiga katanya. Nah, circle the word that tells you this. Tulislah kata atau kalimat yang bunyinya menyebutkan si ugly duckling itu meminta dengan sopan. Kira-kira kalimat yang mana? Yang mana? Jadi sebagai contoh berarti kalimatnya yang mana? Ya, jadi nanti kalian cari teksnya, cari di teksnya jawabannya, kemudian dituliskan. Oke, now you are going to focus on part B. Yang pertama part B dulu, baru nanti ke part C. Kalau sudah part C kita diskusi. Oke, go on. You have 10 minutes ya. Waktunya 10 menit. For number 1, A. Bagian B dulu. Discuss. Sok didiskusikan. Yang nanti ya Ibu? Yang beda dosa? Ya, yang B dulu. Kalau kamu memperhatikan, you are going to know the answer ya.
ini sesuai nggak sama ceritanya? Iya, harusnya kalau ceritanya. Makanya tadi disuruh perhatikan ceritanya karena ini sesuai sama cerita atau enggak. So you just write down true or false ya, cuma nulis apakah itu true kalau sesuai dengan teks, and you write false kalau tidak sesuai ya. Makanya tadi perhatikan ceritanya.
Jadi kalian cari kalimatnya di teksnya. Kalimat manakah yang berisi itu? Kayak 3 minutes lah, 3 menit lagi. Cari kalimatnya di teks. The post and the line, well, lihat di baris. How many? Are kita diskusikan yang part B dulu. Kita mulai dari group 1. Can you read number 2? Number 1 dulu deh. The ugly duckling went away from the mother duck and the yellow duckling. Apa terjemahan nomor 1? Ugly duckling went away artinya pergi atau kabur ya. Kabur dari induknya dan anak bebek warna kuning. Is it true or false? True. Benar ya. Ini dari cerita yang kemarin tiba-tiba dia malamnya langsung pergi. Oke. Now number 2, group 1, please. Who wants
wants to read? Silakan siapa yang baca? Okay. Read. He made 2 baby chickens. What is the answer? False. Do you agree? Kalian setuju nggak ini false? You agree? Agree? Okay, you agree. Okay. Emang yang betulnya apa kalau dicerita? He made 2 grown up chickens. Yes. Mereka tuh ketemu sama dia ketemu sama 2 ayam dewasa, bukan baby ya, bukan baby chicken. Sampai number 3. Okay. The chickens were very friendly to him. What is the answer? Group 2. False. You agree? Setuju nggak? So number 3 is false. Emang apa yang betulnya menurut teksnya? Friendly, berarti friendly. Ramah, ya. Dari ceritanya tadi, the chickens friendly. No, they are rude ya. Mereka di sini kasar dua-duanya. So it is false. Okay, number 4, group 3, please. Okay, a dog chased the ugly duckling. The answer is true. Line berapa ini? Ada di line berapa? True. 5, 6, 7, 8. Betul ya. A dog chased the ugly duckling. Jadi seekor anjing mengejar si ugly duckling. It's true. Okay, number 5. Group 4. Read. Read the sentence. Okay. The ugly duckling felt shy around the dog. What is the answer? False. False. Emang yang betulnya apa? What is true from the text? Kalau nomor 5. What did the ugly duckling feel around the door? Oh, apa? Yeah, the ugly duckling felt scared. Terus, selain scared ada lagi? Heartbroken, bukan shy. Tadi shy artinya apa? Malu. Enggak ya, nggak ada, dia merasa. So it is number 5 is false. Okay, number 6. Read the sentence. Read. A cow made the ugly duckling feel heartbroken. What is the answer? True. What line? Line berapa ini? Ada di line berapa? Ada di line 15 ya. Kenapa dia merasa heartbroken? Dia merasa heartbroken setelah si cow dia emosional lagi. So it's true ya. Okay, number 7. Read. Okay, the ugly duckling was scared of the big white birds. What is the answer? False. Yang betulnya? Bahasa senang? What did the ugly duckling feel when he met the big white birds? Pas ketemu big white birds, how did it feel? Dia merasa apa? Nervous, yes. Bukan scared ya. Kalau scared takut. Kalau di teksnya dia merasa nervous. Yes, the answer is false. Okay, the last one, number 8. The ugly duckling became happy at the end. Is it true or false? True. What line? Ini ada di line berapa?
di line? Yes, the last line ya. Dia pun hidup, ya, he lived happily with the swans. Ya, akhirnya dia pun hidup bahagia dengan angsa. Ya, jadi gitu. Now, part C, ada yang sudah? Ada yang sudah? Number 1? Ada yang sudah number 1? Okay, who wants to answer? Number 1? Mau siapa? So, kelompok mana? Okay, group 1. Duckling asked the chickens politely. Line 3. The answer is, can I please stay here? Ya betul, kalimat yang menunjukkan si ugly duckling menanyakan si ayam dengan sopan itu adalah kalimat can I please stay here. Number 2, grup mana yang sudah? Oke, bilang. Saat tidak konsekuensi, saya tidak bilang kalau program. Line berapa itu? 8-10. Line 9 dan 10. Ya. Nah, di sini yang diminta adalah kalian harus mencari kalimat yang menunjukkan perasaan si ugly duckling when he met the hungry dog. Nah, di sini katanya yang pertama dia merasa scared. Ada di baris mana? Baris ke 8 atau 9. Yang berbunyi apa? Daddy duckling was scared. Nah, itu untuk yang scared. Kalau yang heartbroken, kalimat mana? Ada di line 10. Kalimat terakhir, he felt heartbroken. How about number 3? Ada yang sudah? Number 3? Okay. What is the answer? 2. Katanya jawabannya adalah 2. Di sini instruksinya pause at line 12. Lihat di baris 12. How many? Mari apa arti how many? Berapa banyak farms? Peternakan yang didatangi ugly duckling. Ada berapa? 3. 2. Yang pertama adalah peternakan when he met a dog. Ya, yang pertama met a dog, and the second one when he met a cow. How about chickens? Dia ketemunya di mana kalau chickens? Ya, the side of the river. Okay, number 4 ada sudah. What animals made the ugly duckling feel heartbroken so far? Okay. Oh, di sini aja. Di sini ada beberapa binatang yang membuat dia heartbroken ya. Tapi yang diminta adalah the last animal, binatang paling terakhir yang membuat dia heartbroken. Jawabannya adalah a cow. Ya, ada di line berapa itu? Line 10. Line? Ya, 15. 15. Betul. Dia merasa heartbroken setelah ditolak sama cow. Yes. Number 5. Carilah kalimat to describe how the big white birds recognize the ugly duckling. Apa arti recognize? Recognize, ada yang tahu arti recognize? Menemukan atau melihat si ugly duckling. Line 23 katanya. Jadi di sini recognize itu ibaratnya kayak mau menyadarkan. Kalimat manakah yang describe white birds menyadarkan si ugly duckling? Look at yourself in the water and tell us. Itu adalah jawabannya ya. Oke, if you haven't done, kalau belum selesai diselesaikan. Oke, sambil diselesaikan kita rampung.
Apa feeling